Witajcie kochani, witajcie. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się dodatkowymi narzędziami edycji, czyli tymi ukrytymi pod spodem, moi drodzy. Zapraszam. Pod ziemią w Pro Toolsie, moi drodzy, w narzędziach edycyjnych kryją się jeszcze narzędzia i zajmiemy się tymi trzema głównymi. W pierwszym miejscu mamy Trimmer, mamy Selector i mamy Grabber. I właśnie zajmiemy się tutaj tymi narzędziami. Weźmy sobie tylko zostawmy sobie jeden track. Zaznaczony track możemy rozwijać, moi drodzy, i powiększać i pomniejszać, przytrzymując start i strzałka w górę albo w dół. To jest dobry sposób, żeby to tutaj wykonać. Tak, i teraz sobie weźmiemy tutaj, zrobimy małą przestrzeń i możemy zaczynać. Pierwsza rzecz to jest, tutaj mamy oczywiście lupę i to nie podlega wątpliwości, że lupa nam powiększa. Z Altem pomniejsza. I teraz tak, te trzy narzędzia główne, czyli Trimmer, Selector i Grabber. One mogą działać w trybie Multitool, to już wiemy. Wtedy tutaj się pojawia nam Trimmer, a tutaj pojawia nam się Selector. Przepraszam, Grabber. Tutaj nam się pojawia Grabber, tutaj nam się pojawia Selector, a tutaj nam się pojawia Trimmer. Tak właśnie to działa. Teraz przejdźmy sobie do Trimmera. Trimmer występuje tutaj w trzech odsłonach. Standard, TCA i Loop. W standardzie po prostu możemy tutaj sobie przecinać, moi drodzy. W standardzie tego narzędzia. Prawda? Przecinać tu. Tutaj też możemy przycinać, prawda? Bo on się wtedy zamienia stronami i możemy sobie przycinać te nasze klipy. Więc tutaj nie ma problemu. Oczywiście wszystko jest uzależnione od siatki. Jak będziemy mieć siatkę, no to już to przycinanie jest troszeczkę inne. Ono jest ograniczone siatką. Moi drodzy, zobaczmy, co się stanie, kiedy przełączymy się w tryb slip. Wpiszmy sobie tutaj 41 i o jeden takt nam skróciło. Też fajna opcja, moi drodzy. Ale my przejdźmy sobie w tryb grid. I teraz tak, Trimmer, pozostałe funkcje. Funkcja druga. Te funkcje możemy wywoływać, moi drodzy, też klikając skróty do tych narzędzi. F6, F7 i F8. F6. I jak naciśniemy F6 po raz kolejny, to zmienia nam się tryb tego Trimmera. Prawda? Jesteśmy w trybie standard. Klikamy jeszcze raz. F6 i mamy teraz tryb TCE. TCE to jest tryb rozciągania. Zobaczcie, ten trimmer zmienił nam troszeczkę ikonkę i on się będzie rozciągał. I teraz wam to pokażę. Zobaczcie sobie, tak, to cofnę. Zobaczcie. Tylko puszczę sobie to. Teraz ten loop jest taki sobie, moi drodzy, w takim tempie, a teraz możemy go sobie rozciągnąć. Albo jeszcze bardziej ściaśnić. To są takie tryby dopasowywania, moi drodzy, i to jest właśnie, tak działa trimmer w drugiej funkcji. Trzecia funkcja trimmera to jest też piękna funkcja, funkcja loop. Funkcja loop, moi drodzy, pozwala nam loopować. I teraz sobie to zaraz tutaj przećwiczymy. Zobaczcie, mamy tutaj nasz klip i w momencie, kiedy weźmiemy sobie trimmer, przedstawimy go w tryb loop, to zobaczcie, co się stanie, kiedy będziemy wydłużać.
Co się dzieje? Moi drodzy, on nam lupuje nam tyle, ile chcemy. Tyle, ile dokładnie chcemy. Zobaczmy sobie. O, i możemy sobie śmiało lupować do woli. On nam cały czas tutaj lupuje w tym trybie. Jest to też pomocne, żeby nie kopiować metodą Ctrl-D albo metodą Repeat, prawda? To też możemy z tego skorzystać. Selektor nam zaznacza, prawda, dane fragmenty, prawda, które potem możemy za pomocą multitool trimmerem pogłaśniać i sobie to tutaj działać, ale ten tryb ma też dwie pozostałe funkcje. Funkcja, z której warto czasem skorzystać, to funkcja separation. I tak samo F8, jak przyciśniemy sobie śmiało, możemy zmieniać opcję grabbera. Ja go ustawię w tryb separation. I teraz co to nam daje? Łapka się troszeczkę zmieniła, moi drodzy. Taki xik się pojawił. Tutaj takie nożyczki. I teraz co to nam daje? Otóż w momencie, kiedy mamy zaznaczony jakiś fragment, zaznaczmy sobie z selektorem ten fragment i dajmy sobie teraz grabber, to teraz co możemy tutaj zrobić? To jest jakby część tego pliku. Możemy go wyseparować. Wystarczy przytrzymać Alt i przenosimy go. Jest wyseparowany ładniutko w inne miejsce po prostu. Jak ładnie się nam tutaj zrobiło. I jeszcze raz Wam to pokażę. Oczywiście będąc w trybie grabbera możemy sobie tutaj u góry zaznaczyć selektorem i też wyseparować ten element. Teraz jesteśmy w trybie, właśnie zaznaczył nam się też ten ślad na dole, ale widzicie, bo to jest zaznaczenie na linii czasu i ono zaznacza wszystko, moi drodzy. Więc jakbym chciał tutaj, to muszę sobie zaznaczam i w momencie, kiedy się przełączam na grabbera, mogę to sobie w dowolnym miejscu przesunąć, przestawić. Jeszcze, moi drodzy, jest funkcja Objects, która pozwala nam zaznaczać, moi drodzy, różne klipy. Zobaczcie, klikam sobie tu i jakbym normalnie kliknął w trybie standardowym, moi drodzy, to zaznacza mi się tutaj wszystko, prawda? Tu. Jakbym chciał kliknąć na przykład sobie ten klip i kliknąłbym ten, no to automatycznie zaznaczają mi się wszystkie. A tutaj możemy sobie przełączyć się w tryb Objects i w tym momencie zaznaczam ten, przytrzymuję Shift i zaznaczam ten. Mogę sobie zaznaczyć również ten i w tym momencie mogę je na przykład dowolnie gdzieś tam sobie po prostu skopiować, prawda? Nie muszę robić tego tak, że zaznaczę ten i w tym momencie jakbym zaznaczył w zwykłym trybie ten, no to mi się zaznaczy wszystko, prawda? Że możemy sobie poszczególne obiekty tutaj zaznaczać, prawda? Że zaznaczę sobie tylko ten i interesuje mnie ten. I tak sobie zaznaczam, moi drodzy. Takie są narzędzia pracy właśnie w Pro Tools, te 3 narzędzia, które mogą pracować w trybie multitool. Oczywiście możemy też korzystać z tych narzędzi w automatyce, tak? Możemy korzystać z trimmera w automatyce. Włączmy sobie głośność w automatyce. I teraz oczywiście tak. Trimmer daje nam możliwość robienia zgłośnień i ściszeń konkretnych fragmentów. Konkretne fragmenty, prawda? Jak chcemy precyzyjniej, no to przytrzymujemy Ctrl. Jak chcemy precyzyjniejsze ruchy wykonywać, prawda? Tutaj sobie cofniemy. Selektor, no to wiadomo, zaznaczamy też w trybie automatyki. To nam pomaga, bo wtedy możemy sobie zadziałać trimmerem. A grabber, moi drodzy, grabber w naszym tutaj trybie automatyki pozwala nam rysować punkty automatyki, prawda? Widzicie, takie kropeczki się pojawiają, a z Altem możemy je usuwać. To jest kolejna rzecz. Jeśli chodzi o te funkcje grabbera, jeszcze jest, moi drodzy, funkcja ołówka,
Ja ją tutaj specjalnie przywołam, bo jestem przy automatyce i żeby nie zapomnieć, to wam to pokażę, moi drodzy. Ołówek. Ołówek może nam rysować automatykę, oczywiście, nie ma problemu. Możemy sobie tutaj, prawda, wyrysować jaką chcemy automatykę i on nam ją zrobi, prawda, wykona nam ją wtedy. I on nam ją zrobi. To jest fakt, ale możemy sobie też, moi drodzy, tutaj skorzystać z dodatkowych funkcji tego narzędzia, czyli na przykład linii. I wtedy możemy sobie narysować linię automatyki. Prawda? Możemy sobie narysować linie, różne linie, jakie byśmy tylko nie chcieli. Mamy triangle, to też się przydaje, szczególnie do automatyki panoramy. To troszeczkę jest gęsto, moi drodzy, bo to wszystko się tutaj o siatkę rozbija w tym momencie. To jest dostosowane do siatki, moi drodzy, czyli bodajże teraz do 8, jeśli dobrze patrzę. Tak. Warto prześledzić te tryby, albo na przykład square, to są kwadraty i to też jest dostosowane do siatki, ale to zaraz wam pokażę. Ładniutko, piękniutko możemy sobie to tutaj wstawiać. Warto prześledzić te wszystkie tryby, moi drodzy, bo one są ciekawe. O, zobaczcie sobie, możemy sobie, prawda, tutaj różne tryby rysować. I to wygląda całkiem fajnie, moi drodzy. Polecam się zapoznać z tymi trybami. Pokażę wam jeszcze, kochani, jak wgrać instrument do Pro Toolsa. Pokażę to na przykładzie Xpanda, ponieważ Xpanda będą mieli ci co mają Pro Tools First też, więc to tutaj pokażemy. Kontrol i strzałki w bok ustawiamy sobie mono lub stereo. Kontrol i strzałka do góry lub w dół ustawiamy sobie typ tracku, instrument track. Jak klikniemy sobie tab, możemy przejść do nazwy, nazwijmy to piano i OK. I ładujemy sobie tutaj w punkcie insertowym. Jeśli, moi drodzy, wasze punkty insertowe nie są widoczne, to tutaj możemy sobie wszystko ustawić, prawda? Jak to wyłączę, w tym momencie nie ma punktów insertowych. Tutaj są punkty insertowe, tutaj są wysyłki, moi drodzy. I to samo możemy robić na mikserze. To jest dodatkowy slot insertów, a to jest dodatkowy slot wysyłek. I to wszystko możemy sobie tutaj. To jest wyjście i wejście, moi drodzy. No i tutaj Real-Time Properties to jest związane z MIDI, moi drodzy. To tutaj te opcje. To też dość szerokie zagadnienie, zmiany w MIDI, zmienianie oktawę, różne takie funkcje, moi drodzy, ale to ważne, że jeśli nie widzicie tego, tu jeszcze komentarze możemy sobie dodać, bo tutaj oczywiście możemy też dodawać komentarze. To dla tych, którzy rozpoczynają pracę z Pro Toolsem, też o tym mówię, jak mi to już tutaj się przypomniało, kochani. Tak, i teraz instrument dodajemy. Dodajemy sobie instrument w punkcie insertowym, wybieramy instrument i wybieramy sobie Xpanda. Xpand powinien nam teraz tutaj zagrać ładnie. I tak się rzeczywiście dzieje. Ustawmy sobie jakieś pianino, żeby to tutaj ładnie zrobić, moi drodzy. I teraz sobie tutaj możemy też dwukrotnie kliknąć, wtedy nam się otworzy edytor. Możemy również użyć skrótu start i równa się i to też nam pomoże. Moi drodzy, sobie tu wstawiamy tu jakieś dźwięki. Partia zupełnie przypadkowa. Zaznaczamy wszystkie i dajmy sobie duplicate. I sobie zduplikowaliśmy, żeby tego było dość sporo. Moi drodzy, i teraz tak. Do czego możemy jeszcze użyć naszych wspaniałych ołóweczków? Do rysowania velocity. Proszę bardzo. Zaznaczamy i klikamy Ctrl i strzałka w dół obniża nam velocity, strzałka w górę podwyższa. I tak możemy zrobić tutaj z dużą ilością tych opcji, które tutaj mamy, prawda? I teraz jeszcze, moi drodzy, kiedy naciśniemy start i zaznaczymy, możemy sobie tutaj ładnie
możemy sobie tutaj ładnie zaznaczać i też zmniejszać, prawda? Jeśli chodzi o tę opcję. Teraz tak, moi drodzy, mamy linię i teraz możemy sobie rysować, moi drodzy, na przykład linię velocity, prawda? Tylko muszę odznaczyć te tutaj. O. Możemy sobie, moi drodzy, w trybie ołówka właśnie, korzystając z trybu ołówka, możemy sobie rysować automatykę, moi drodzy. Możemy skorzystać właśnie tutaj z tych innych opcji, żeby na przykład właśnie sobie różnego typu krzywe tutaj robić i to naprawdę jest mega opcja. Mam nadzieję, że się Wam filmik podobał. Zapraszam do kolejnych filmów na temat Pro Toolsa. Dziękuję Wam za dzisiaj, moi drodzy. Mam nadzieję, że jak się pojawią pytania konkretne, to postaram się odpowiedzieć. Jeśli będziecie mieli jakieś problemy z Pro Toolsem, to chętnie na nie odpowiem i widzimy się w kolejnych filmach. Klikajcie, lajkujcie, moi drodzy. Bądźcie ze mną na kanale. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!